Nos a pidi IMF pa nan por tira un bista tambe di locual cu ta e nivel di gastonan di goederen en diensten, sigur den e discusion cu nos a bin ta hiba ultimo tempo cu CAFT, caminda cu ta splica e subida, pero tambe ora nan ta indica pakico ta necesario, pero pesey nos a pidi tambe IMF pa tira un bista ariba locual cu ta nivel di gasto di goederen en diensten na Aruba y compara cu e region, paso IMF tin informacion ey, señor Presidente, y bo ta wak cu Aruba ta esun net prome cu e ultimo, dus Aruba ta esun cu mas abou ta di locual cu ta e promedio di e paisnan rond di nos pa locual ta gasto di servicio y producto. Pues, cu otro palabra, Aruba, gobierno di gabinete Wever Croes no ta abusando di locual cu ta gasto di servicio y producto. Awor, señor Presidente, mi ta mas lamentabel atrobe cu señor Eman no ta aki den. Mas, señor Presidente, ora mi mira, por ehempel, cu señor Eman, e tempo ey como minister-presidente, como esun na cabes di ministerraad, ora mi pasa den e postnan di ministerraad, den e postnan di bureau di minister-presidente, ora mi mira mas di 100 y pico hende trahando cu e minister na su bureau, siendo cu awor aki nan, e regla ta maximo 25 hende por traha cu minister. Ora mi wak cu Mike tal tin mas di 100 y pico hende trahando cu ne. Pero, señor Presidente, ora mi wak den gastonan di servicio y producto, ora mi wak den gasto di promocion, ora mi wak den gasto di deskundig advies, señor Presidente, ora mi mira caminda cu tin tres compania, tres compania, cu nan so a haya 6 miyon florin pa asina por bay anto mal informa pueblo di Aruba, señor Presidente. Anto mi ta bisa Mike di berdad awe no tin cara ni pa e sinta aki den, pa e mira e ni pa colmo pa e scucha y tampoco pa e por mira e contestanan aki cu ta wordo duna aki den, señor Presidente.